Rhys ap Tiwdor dwi. Dwi'n dywysog yn y de. Dwi'n medru arwain milwyr. Dwi isio ennill yn erbyn y Normaniaid. Gruffydd ap Cynan dwi. Dwi'n frenin yng Ngwynedd. Mi wnes i golli ac ennill Gwynedd tair gwaith. Mi wnes i fynd i'r carchar am ddeuddeg mlynedd. Gwenllian ferch Gruffydd dw i. Dwi'n ferch Gruffydd ap Cynan. Dwi'n medru arwain milwyr. Mi wnes i arwain milwyr i ymosod ar y Normaniaid.